оно ж мы знает. Басқа жоқ. Барайға қосығаны. Тергеуде мен жоқ. Олардың басқан іздері аңдулы. Бұл ұмытылмас сәт. Бірі ақталады, бірі айыпталады. Сын сағатқа түскенде. Неге домбыраны білмейсіздер? Әуендік қателер болды. Ешбір әннен кездеспейтін сөздер бар еді бұл әннің ішінде. Солар айтылмай қалды. Бұл әнді орындау үшін дәстүрлі мектептен өту керек. Бұл ән жігіт адамның айтуына келмейді. Өнер сотының үкімінен ешкім құтыла алмайды. Олардың мүмкіндіктері бар ма? Бар. Жеңістің жолы ауыр. Бұл не өзі? Жеті. Бұл бір ғажап. Дауысы жоқтың шансы жоқ. Бұндай іс бұрын соңды болып еді. Жоқ.